foicá horíye kulai nofarér, foóila cúrur niyot goijjé, foicá horíye kulai nofarér, nogoré, ar goríbar ummid nái. Toi yían ekká keén óibo, ar keén noóibo ekkána gorí buzái di aibá. Ar uggúa maincé kurban goríbo yó buli niyot nogoré, mazé maijjé aiyáre 2 din agottú kurbanor, 3 din agottú kurbani goittó hoór. Yían keén óibo? Yían ekká buzái diyó. Ar mattó uán hoilam duwa, uggúa manúic foóila cúrur dóri kurbani goríbo buli hoi, aite aite kurban goríballa 2-4 din asé, hédduror mazé íbaye hálotor dá ottó saiyáre kurban gorí nofarér. Yían keén óibo? Eddúr ekkána añáre buzái diba buli acá gorí. Allar rahámot ók, tuáñr elómor uore, tuáñr hóiyatore Allaye lamba gorí douk, amin. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían tuáñr uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sár, te masalar kúlasa óiye dé. Uggúa maincé kurban aibar agottún kurbani goríbo buli niyot goijjé, tar baade kurban aite aite bettú tiañ foicá fúrai giyé goi, ehón íbattún estetaa nái, cókti nái kurbani goríbolla buli hoóre. Tóile manúic íba etta keén goríbo? Ki hámaha kurbani gorá foribó, niyot goijjé dé etolla, náki nogorí honó ari faribó né? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yíanor mazé bolke diyan juz báiye buzíbolla sár. Ekkán óilde ki, kurban aibar agottún uggúa maincé niyot goijjé kurbani goríbo buli, lastor mazé íbattú tiañ foicá nái, gorí nofarér. Ar uggúa manúic agottú niyot nogoré, kurbanir thaim aicé de kurbani goríbo buli hoór. Ehón keén óibo? Tóile e cukuk, e masala, e sual inor juwab óilde, ze bái óiye kurban aibar agottún kurbani goríbo buli niyot goijjé dé, manúic bái ki eéñte niyot goijjé dé náki manas goijjé dé, náki nozor goijjé dé? Kiyólla nozoror masala íba kothin, beci hassasa, masala hassasa. Kiyólla, honikkiya zodi hono cizor bála hamor mazé nozor goijjé dóile, manas goijjé dóile, yían wujubul wafa, hámaha fura gorá foribó, noóile gunágar óibo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame sahih hadis corifor mazé, Bukhari corifor rewayat, Rasul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "من نذر أن يطيع الله فليطعه." Honikkiya zodi Allar taator mazé, bála hamor mazé zodi, yani feele marufor mazé zodi honikkiya nozor goijjé dóile, manas goijjé dóile, óde yían fura gorá foribó, fura gorán nan wajib. Honikkiya masalan, añí ruza raikkúm falanar din, añí de asé umra goijjúm, añí de asé 10 Kuran Córif diyum, uggúa tibol diyum, endilla endilla manas gorón eriya. Bála hamot, añí kurbani goríyum mone gorón. Endilla zodi honikkiya manas goijjé dóile yían wujubul wafa, hámaha fura gorá foribó. Tóile mone gorón uggúa manúic kurbani goríbo buli manas goijjé, zendilla añár báiye sual goijjé. Eéñte niyot gorá uggúa hotá asé, manas ar uggúa hotá asé. Kiyólla íbar niyotor hotá añára to hono no zani. Zodi kurbani goríbo buli manas goijjé dóile, kurbanir thaim aite aite íbar uggúa, yani, januar zobe kinibálla buli hoóre, íbar tar wasahat nái. Íbar kini no farer. Manas yían ki gorí no farer, fura gorí no farer. Kurbani uggúa sóol kiniyóre kurbani gorí buli manas goijjé. Kurbanor bout age. Kurban zette age goi, íbattú tiañ foicá hárai felaiyé. Ehón íba ar ki gorí no farer, manas yían fura gorí no farer. E thaimor mazé fukahaye keram ókkole hoódde ki, íbar uore wujubul ada, zetúnor mazé íbaye asan ó, teyessor ó, hámaha íbattú íba Allar rastar mazé, yani, januar zobe goríyore fukara masakin ókkolore bák gorí di félaibo. Hámaha kurbanir din ókkolor mazé ono corot no. Kiyólla manasor masalar mazé giyé dibo. Tó uggúa maincé eéñte niyot goijjé de kurbani goríbo buliyóre. Hálas, zeéñtte kurbanir thaim aiccé, íba ar gorí no farer. E surotor mazé fala haraj. Kiyólla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, yani, mutaaddid riwayator mazé asé, Allah subhanahu wa ta'ala bondar asani ziyan asé, الدين يسر ولا عسر، فاتقوا الله ما استطعتم، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Kuran Corifor ayator mazé, mutaaddid ayator mazé asé. Kiyólla zane ki hoi? وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم. Yani ayator mazé, mutaaddid ayator mazé asé. Endilla, yani, Allah Taala bondar asani ziyan asé, iyanore sa, usorore, mushkilatore no sa. Tóile one ene kurbani goríballa ziba, uduhiya ziba asé, manas tanas no. Niyot goijjó, kurbanir din zette aiccé, tuáñttún foicá gorí hára felaiyó tuñí. Halas, hono osubida nai, hono haraj nai. Kiyólla ki zane ki hoiye? Toi tuáñr inde istetaator uore darmodar na. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Tuáñr to foila cokti accíl, ehón cokti nai. Ibar uore hono haraj nai. Kiyólla ki zane, zodi cokti táki baade kurbani no gore de óile, hotibatti idgar mazé no aiyón sa. Háile saiya ba, nesabe mal ówa foribo, en ówa foribo, zin hoya, in mazé masala khilafiya, muftabi koul óilde ki, zattu wasaat asé. Etolla buli ore, ene kurbani goribóre zodi niyot goijjé de óile, iyanor mazé hono haraj nai, kintu manas goijjé de óile ba wujubul wafa. Zetunor mazé iba cokti táke, tiya foicá ó, etunor mazé januar uggwá zobe gorí ore fukara masakin ókkolore bák gorí di fele. Kiyólla ki zane, kiyólla manasor masala beci hassas, ya ikhwan. Ar uggwá sahih hadis, hadise kudusi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, Allah subhanahu wa ta'ala يقول: أنا خصمهم، ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة. Ói kiyamotor din añí niz baze kosom bonnum. Tin kisime manúic. Uggwá óilde ki, añálla manas goijjé dóro, ثم غدر بي. Hodin ada no gore. Allar waste hono ciz manas gorí baade fura no gore. Ar kisime manúic óilde ki, insanor hurriya zin asé, iyanore besa kina goron. Buijjó né hotá? Insanor hurriyare besa kina goron. Te etolla buli ore ar ekkán óilde ki, hono maincór de ham gorai, ujurot di no felon. Toi ei tin kisime maincólla buli ore Allah ye de asé kiyamotor din kosom boni buli hoór, tin baze. Khotornak masala. Toi onor masalar mazé diyan juz ekkán óilde ki, uggwá maincé kurbani aibar agottú kurbani goribóre niyot goijjé. Ei niyot iba ki manas goijjé de naki ene kurbani goribóle hoiyé de? Zodi ene kurbani goribóle hoiyé de óile, hono haraj nai. Manas óile muckil asé, ziba nozor ziba asé iba. Tóile ibattú zehetu cokti nai, kurbani ibattú ar don zorurot no. Ella, istitaar uore corot ówa. من كان له سعة, hadis corif mazé dila hoiyé de. Ar uggwá manúic niyot no gore, kurbanir thaim aiccé de kurbani goribóle hoór din dui din agottú dóro na. Te ere hámaha agottú niyot goron hono corot no kurbanilla buli ore. Kurbanir din zin asé, ayyamul adahi, ei inor mazé honikiya zodi cokti asé de óile, takot asé de óile, sombol asé de óile kurbani goríbolla, ibar mutaallaka hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallam, من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Hámaha agottú loi diyóre niyot goron hono zorurot no, kurbanilla buli ore. Zetunor mazé ibattún erada óiye, niyot óiye, kurbani goríbolla etunor mazé gorí fariba, kintu din ókkolor mukayyad, dinor bar ókkole gorí no fariba tuñí. Ze dinor mazé kurbani goron jaiz, inor mazé kurbani gora foribo. Aca gorí eddur foijjonto onora sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.